ชุดวิชาการใช้ภาษาอังกฤษหน่วยที่1สวัสดีค่ะนักศึกษาที่นักศึกษากำลังฟังอยู่นี้คือเทปประกอบชุดวิชาการใช้ภาษาอังกฤษหรือ Interaction ก่อนที่นักศึกษาจะเริ่มฟังเทปนักศึกษาควรอ่านรายละเอียดวิธีการศึกษาชุดวิชานี้ในส่วนต้นของเอกสารการสอนให้เข้าใจและปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆที่แนะนำนะคะเพื่อที่จะได้ประโยชน์จากการศึกษาชุดวิชานี้ให้มากที่สุดสำหรับหน่วยที่1ที่นักศึกษากำลังศึกษาอยู่นี้มีชื่อว่า Hello and Goodbye เนื้อหาเกี่ยวข้องกับสำนวนภาษาที่ใช้ในโอกาสต่างๆซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งในชีวิตประจำวันเช่นการทักทายและการอำลาการแนะนำให้รู้จักการเชื้อเชิญตลอดจนการรับและการปฏิเสธการเชื้อเชิญก่อนจะศึกษาเนื้อหาขอให้นักศึกษาทำแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนนะคะให้นักศึกษาเปิดเอกสารการสอนหน่วยที่1หน้าแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนหน่วยที่1ข้อ1ให้นักศึกษาฟังบทสนทนาและเติมคำในช่องว่างตามที่ได้ยินจากเทปครั้งแรกฟังบทสนทนาตั้งแต่ต้นจนจบก่อนนะคะบทสนทนาที่1 Janet, I'd like you to meet Dan. Dan, this is Janet. How do you do? Pleased to meet you. ให้นักศึกษาฟังบทสนทนาอีกครั้งและเติมคำลงในช่องว่างไปด้วยควรหยุดเทปเป็นระยะหากเขียนไม่ทัน Janet, I'd like you to meet Dan. Dan, this is Janet. How do you do? Pleased to meet you. ข้อ2บทสนทนาที่2ให้นักศึกษาปฏิบัติเช่นเดียวกับบทสนทนาที่I'm afraid I have to leave now. So soon? Won't you have time for another drink? Oh, I wish I could. I'm afraid I have to leave now. So soon? Won't you have time for another drink? Oh, I wish I could. ต่อไปนี้ให้นักศึกษาทำแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนข้อ3จนจบเมื่อจบแล้วดูแนวตอบแล้วจึงเริ่มศึกษาเอกสารการสอนตอนที่ 1.1 นะคะตอนนี้ขอให้นักศึกษาหยุดเทปไว้ก่อนค่ะนักศึกษาได้ศึกษาเอกสารการสอนตอนที่ 1.1 พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดและตรวจดูแนวตอบแล้วต่อไปนี้จะเป็นการทำกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะการฟังการพูดในตอนที่ 1.2 ขอให้นักศึกษาอ่านแนวปฏิบัติและบทสนทนาในส่วน Presentation ก่อนเมื่อจบแล้วจึงเริ่มฟังบทสนทนาจากเทปพร้อมทั้งอ่านตามไปด้วยเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ 1. Presentation Mike Thomas, an American Peace Corps volunteer teaching at Kongen University, calls Dara to invite her to an informal party. The party is to be held at the home of Jerry Potter, a British engineer. Hello. Hello, Dara. This is Mike. If you're free this Saturday, I'd like to invite you to a party at Jerry Potter's. Oh, how nice. I'd love to go. What time will the party start? At 7:30, so I should pick you up at around 7. Would that be all right? That would be fine. Okay. See you Saturday. Okay, see you. Bye-bye. When they arrive at the party on Saturday, Dara greets the host, Jerry Potter.
Hi, Jerry. How have you been? I haven't seen you for quite some time. Just fine, thanks. How about you, Dara? Oh, I can't complain. Dara then greets one of her friends and introduces her to Mike. Oh, hi, Mary. I haven't seen you for a long time. What's new? Oh, not much. I've been pretty busy with my studies, I guess. Mary, I'd like you to meet Mike. Mike, this is Mary. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Dara's told me a lot about you. Well, don't believe everything she says. When it's time to leave, Dara and Mike thank the host for the nice party. I'm afraid we better be going now, Jerry. Oh, okay. Glad you could make it. Thanks so much. We really had a good time. You bet. Thanks for everything. Good night, Jerry. Good night. Hope to see you both again soon. นักศึกษาได้ฟังบทสนทนาจบลงแล้วนะคะ ต่อไปให้ตอบคำถามในส่วน Check Your Understanding เป็นภาษาไทย เพื่อทดสอบว่านักศึกษาเข้าใจบทสนทนามากน้อยเพียงใด เมื่อตรวจแนวตอบแล้วจึงอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมในส่วน Explanation คำอธิบายส่วนนี้จะช่วยให้นักศึกษาเข้าใจบทสนทนาดีขึ้น ต่อไปจึงทำกิจกรรมในส่วน Practice ช่วงนี้ให้นักศึกษาฟังข้อความจากเทปและอ่านตามนะคะ โปรดสังเกตเสียงเกร็งจากเทปซึ่งเป็นสัญญาณให้นักศึกษาพูดตามคำสั่ง จะมีที่ว่างเว้นไว้ในเทปให้นักศึกษาพูด นักศึกษาไม่ต้องอัดเสียงตนเองลงในที่ว่างที่เว้นให้นะคะ หากต้องการฟังเสียงตนเองให้อัดในเทปเปล่าต่างหาก และก่อนจะพูดตามเทปแต่ละครั้งควรเตรียมตัวให้พร้อมโดยการอ่านคำสั่งให้ตลอดจนเข้าใจวิธีปฏิบัติ ในระยะแรกนักศึกษาอาจต้องเขียนส่วนที่นักศึกษาจะต้องพูดเตรียมไว้ก่อนเมื่อปฏิบัติจนคล่องดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนไว้ล่วงหน้าขณะที่นักศึกษาฟังและอ่านตามขอให้สังเกตเสียงหนักเบาในคำแต่ละคำด้วยนะคะพยางค์หรือคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคสุดท้ายของแต่ละกลุ่มจะเป็นส่วนที่ได้รับน้ำหนักมากกว่าส่วนอื่นค่ะ Practice 1 Listen and repeat 1. I'd like to invite you. I'd like to invite you to a party. If you're free, I'd like to invite you to a party. If you're free this Saturday, I'd like to invite you to a party. Two. Oh, how nice. Oh, how nice. I'd love to go. 3. We'd better be going. We'd better be going now. I'm afraid we'd better be going now. 4. Thanks so much. Thanks so much. We really had a good time. Practice 2 Substitution ต่อไปนี้ให้นักศึกษาฟังประโยคตัวอย่างจากเทปและฝึกใช้คำหรือกลุ่มคำที่กำหนดให้แทนคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคนะคะ
ให้นักศึกษาฟังตัวอย่างก่อนค่ะ 1. We really must be going now. We really must be going now. We really should. นักศึกษาตอบว่า We really should be going now. I'm afraid we must. นักศึกษาตอบว่า I'm afraid we must be going now. I'm afraid we'd better. นักศึกษาตอบว่า I'm afraid we'd better be going now. ต่อไปให้นักศึกษาทำเองนะคะ 2. Okay. Glad you could come. Okay. Glad you could come. Make it. Join us. Take part. Three. Thank you so much. It was a delightful party. Thank you so much. It was a delightful party. Fantastic dinner. Wonderful evening. Splendid meal. Four. Glad you enjoyed it. See you later. Glad you enjoyed it. See you later. Friday. This weekend. Next week. Practice 3 Mini Dialogues ต่อไปนี้เป็นบทสนทนาสั้นๆ นักศึกษาฟังบทสนทนานะคะ ใช้แผ่นกระดาษปิดบทสนทนาที่พิมพ์ไว้ในเอกสารการสอนก่อน หากฟังไม่เข้าใจจึงเลื่อนแผ่นกระดาษออก เมื่อฟังแล้วจึงฝึกพูดตาม แล้วลองท่องจำไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ Would you like to go shopping tomorrow? Yes, I'd love to. Shall we leave around 2? Could we make it 2:30? Sure, that would be fine. If you're free this Friday, I'd like to invite you to a party. Oh, well, thank you. I'd love to go. I'll pick you up at 7:30. Will that be all right? Yes, that will be fine. Can I take you to lunch tomorrow? Oh, well, thank you. What's the occasion? Oh, nothing special. I just wanted to discuss the seminar in Chiang Mai. Fine. What time would you like to go? ตอนนี้ให้นักศึกษาหยุดเทปไว้ก่อน และทำกิจกรรม Scrambled Dialogues ในเอกสารการสอนนะคะ นักศึกษาคะ ต่อไปนี้ให้นักศึกษาฝึกเขียน dictation ให้นักศึกษาฟังข้อความจากเทปและเขียนตาม ควรหยุดเทปเป็นระยะหากเขียนไม่ทัน เมื่อเขียนจบแล้วจึงค่อยตรวจจากแนวตอบนะคะ Practice 5 Dictation Mary, I'd like you to meet Mike. Mike, this is Mary. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Mary, I'd like you to meet Mike. Mike, this is Mary.
Nice to meet you. Nice to meet you too. เมื่อทำ dictation แล้ว ให้นักศึกษาหยุดเทปไว้ก่อน แล้วกลับไปทำกิจกรรม interaction 1 ในเอกสารการสอน เมื่อทำเสร็จแล้วให้อ่านคำสั่ง interaction 2 ให้เข้าใจ แล้วจึงฟังข้อความต่อไปนี้จากเทปค่ะ นักศึกษาจะได้ยินเสียงกริ่งเป็นสัญญาณให้นักศึกษาตอบ เทปจะเว้นที่ว่างไว้สำหรับคำตอบของนักศึกษา นักศึกษาควรหยุดเทปหลังข้อความแต่ละข้อ ตอบแล้วจึงฟังข้อความต่อไปค่ะ ตัวอย่าง A. If you're free, I'd like to invite you to go out to dinner next Friday. นักศึกษาตอบว่า Oh, how nice. I'd love to go. นักศึกษาตอบรับ หากทำเครื่องหมายกากบาทหน้ากิจกรรม Going out to dinner. B. If you're free, I'd like to invite you to play tennis next Sunday. นักศึกษาตอบว่า Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway. นักศึกษาตอบปฏิเสธ หากไม่ได้ทำเครื่องหมายกากบาทหน้ากิจกรรม Playing tennis. ต่อไปให้นักศึกษาทำตามตัวอย่างนะคะ 1. If you're free, I'd like to invite you to play golf next Wednesday. 2. If you're free, I'd like to invite you to a party at Jerry Potter's Friday night. 3. If you're free, I'd like to invite you to go swimming this Saturday. 4. If you're free, I'd like to invite you to visit Ayutthaya this Sunday. 5. If you're free, I'd like to invite you to a movie this evening. interaction 3 ต่อไปนี้ให้นักศึกษาอ่านข้อความใน interaction 3 ในเอกสารการสอนก่อนนะคะ แล้วจึงเปิดเทป ฟังข้อมูลและคำเชื้อเชิญ ถ้านักศึกษาต้องการตอบรับให้พูดว่า Oh, well, thank you. I'd love to go. ถ้าตอบปฏิเสธให้พูดว่า Oh, that would be very nice, but I'm afraid I've made other plans. ให้นักศึกษาฟังข้อความต่อไปนี้นะคะ You like to go out to dinner and enjoy sports. You don't like to go to movies, but you do like to go sightseeing. You are free each evening this week except Friday, and you will be busy all day Saturday. ตัวอย่าง A. Would you like to go to the football game on Sunday? นักศึกษาตอบว่า Oh, well, thank you. I'd love to go. นักศึกษาตอบรับ เพราะชอบกีฬาอยู่แล้ว และว่างวันอาทิตย์ B. Would you like to play tennis this Saturday? นักศึกษาตอบว่า Oh, that would be very nice, but I'm afraid I've made other plans. นักศึกษาตอบปฏิเสธ เพราะถึงแม้ว่าชอบกีฬา แต่วันเสาร์จะไม่ว่าง ต่อไปให้นักศึกษาทำตามตัวอย่างนะคะ 1. Can I take you to dinner this Friday? 2. Would you like to visit the Grand Palace on Sunday? 3. If you're free, would you like to play golf this Saturday? 4. Can I take you to dinner this Thursday? 5. Would you like to go to a movie tomorrow evening? interaction 4 ให้นักศึกษาฟังบทสนทนาสั้นๆ ต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามที่ตามมานะคะ ตัวอย่าง Would you like to go to a party at Jerry Potter's this Saturday? Yes, I'd love to.
Where did Mike invite Dara? นักศึกษาตอบว่า He invited her to a party at Jerry Potter's. ต่อไปนี้ให้นักศึกษาทำตามตัวอย่างค่ะ 1. If you're free, I'd like to invite you to dinner next Friday. Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway, Mike. Where did Mike invite Dara? 2. Would you like to go shopping this Saturday, Dara? Yes, I'd love to. When did Mary invite Dara to go shopping? 3. Would you like to speak to our English club next Wednesday? Oh, I'm afraid I won't be able to. Sorry. What did Dara invite Jerry to do? 4. Jerry declined my invitation to speak to our club. Oh, that's too bad. I'm sorry to hear that. What did Dara tell Mike? 5. If you're free, would you like to go to Pattaya this weekend? Oh, that would be nice, but I'm afraid I've made other plans. Why couldn't Dara go to Pattaya? Interaction 5 ต่อไปให้นักศึกษาชวนเพื่อนไปกิจกรรมต่างๆตามที่ระบุไว้ในเอกสารการสอนนะคะนักศึกษาควรเตรียมตัวไว้ให้พร้อมและพูดเมื่อได้ยินเสียงกริ่งตัวอย่างข้อความในเอกสารการสอนคือ Play tennis next Tuesday. คำถามที่นักศึกษาจะต้องถามคือ Would you like to play tennis next Tuesday? คำตอบคือ Yes, I'd love to. หรือ Oh, I'm afraid I won't be able to. Thanks anyway. หรือ Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway. ให้นักศึกษาอ่านข้อความในเอกสารการสอนถามคำถามแล้วจึงฟังคำตอบนะคะ 1. Have lunch with us today. Yes, I'd love to. 2. Visit the Temple of the Emerald Buddha. Oh, I'm afraid I won't be able to. Thanks anyway. 3. Go out to dinner on Friday. Yes, I'd love to. 4. Play golf next Wednesday. Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway. 5. Go to a movie Saturday night. Yes, I'd love to. Interaction 6 ให้นักศึกษาดูภาพและเวลาในเอกสารการสอนแล้วใช้รายละเอียดที่กำหนดให้กล่าวเชื้อเชิญเพื่อนให้ไปด้วยตัวอย่างนักศึกษาจะเห็นภาพหน้าโรงภาพยนตร์และข้อความ Saturday afternoon. นักศึกษาพูดว่า If you're free, I'd like to invite you to a movie Saturday afternoon. คำตอบที่นักศึกษาได้ยินคือ Oh, how nice. I'd love to go. หรือ Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway. ต่อไปให้นักศึกษาทำตามตัวอย่างและฟังคำตอบแต่ละข้อนะคะ 1. Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway. 2. Oh, well, thank you. I'd love to go. 3. Oh, well, thank you. I'd love to go. 4. Oh, I'm afraid I've made other plans. Thanks anyway. 5. Oh, well, thank you. I'd love to go. ช่วงนี้ให้นักศึกษาหยุดเทปเอาไว้ก่อนแล้วทำแบบฝึกหัด Interaction 7 และ 8 ตามคำสั่งในเอกสารการสอนนะคะแล้วพบกันอีกครั้งในตอนที่ 1.3 นะคะ
หน่วยที่1ตอนที่ 1.3 สวัสดีค่ะนักศึกษาที่นักศึกษากำลังฟังอยู่นี้คือเทปประกอบชุดวิชาการใช้ภาษาอังกฤษหรือ Interaction ประจำหน่วยที่1ตอนที่ 1.3 ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะการฟังการพูดก่อนอื่นขอให้นักศึกษาอ่านแนวปฏิบัติและบทสนทนาในส่วน Presentation ก่อนเมื่อจบแล้วจึงเริ่มฟังบทสนทนาจากเทปพร้อมทั้งอ่านตามไปด้วยเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ 1. Presentation Naren, in his capacity as District Sales Representative for Lanotex Incorporated, is hosting a formal dinner party at the Erawan Hotel. He sends out the following invitation to those he wishes to invite to the dinner. Lanotex Incorporated. Mr. and Mrs. Naren Egalak request the pleasure of your company at a dinner party at the Erawan Hotel on Friday, November 18th, 1983 at 6:30 p.m. RSVP 781-4386. Peter Fleming, a British businessman working in Bangkok, calls Naren's secretary to accept the invitation. Lanotex, may I help you? Yes, this is Peter Fleming, calling to let you know that I'll be most happy to come to the dinner on Friday. Thank you for the invitation. Oh, we're so glad you can come. Thank you for calling. When Peter arrives at the dinner party on Friday, Naren introduces him to one of his colleagues. Peter, this is Robert Trenton. He's with Deere and Reynolds. Robert, this is Peter Fleming. He's with Dowling Paper Products. How do you do? How do you do? After they chat for a few minutes, Naren takes Peter over to meet one of his friends. Peter, I would like you to meet a friend of mine. This is Bricha. We went to school together. Bricha, this is Peter Fleming. He's been working here in Bangkok for about 3 years. Very nice to meet you. Nice to meet you too. But I'm afraid I didn't quite catch your name. My name is Bricha, Mr. Fleming. Oh, just call me Peter. After the dinner party is over, Peter goes over to say goodbye to Naren and Rachini. Thank you so much for a delightful evening. I really enjoyed myself. Oh, we're so glad you could come. Thanks again for everything. Good night. Good night. Good night นักศึกษาได้ฟังบทสนทนาจบลงแล้วนะคะต่อไปนี้ให้ตอบคำถามในส่วน Check Your Understanding เป็นภาษาไทยเพื่อทดสอบว่านักศึกษาเข้าใจบทสนทนามากน้อยเพียงใดเมื่อตรวจแนวตอบแล้วจึงอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมในส่วน Explanation คำอธิบายส่วนนี้จะช่วยให้นักศึกษาเข้าใจบทสนทนาดีขึ้นต่อไปจึงทำกิจกรรมในส่วน Practice ช่วงนี้ให้นักศึกษาฟังข้อความจากเทปและอ่านตามนะคะโปรดสังเกตเสียงกริ่งจากเทปซึ่งเป็นสัญญาณให้นักศึกษาพูดตามคำสั่งจะมีที่ว่างเว้นให้นะคะหากต้องการฟังเสียงตนเองให้อัดในเทปเปล่าต่างหากและก่อนจะพูดตามเทปแต่ละครั้งควรเตรียมตัวให้พร้อมโดยการอ่านคำสั่งให้ตลอดจนเข้าใจวิธีปฏิบัติในระยะแรกนักศึกษาอาจต้องเขียนส่วนที่นักศึกษาจะต้องพูดเตรียมไว้ก่อนเมื่อปฏิบัติจนคล่องดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนไว้ล่วงหน้าขณะที่นักศึกษาฟังและอ่านตามขอให้สังเกตเสียงหนักเบาในคำแต่ละคำด้วยนะคะพยางค์หรือคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคสุดท้ายของแต่ละกลุ่มจะเป็นส่วนที่ได้รับน้ำหนักมากกว่าส่วนอื่นค่ะ Practice 1. Listen and repeat. 1. I'll be most happy.
I'll be most happy to come to the dinner. I'll be most happy to come to the dinner on Friday. 2. Thank you. Thank you for the invitation. I'll be most happy to come to the dinner on Friday. Thank you for the invitation. 3. We're so glad. We're so glad you can come. 4. Thank you. Thank you for calling. We're so glad you can come. Thank you for calling. Practice 2. Substitution ต่อไปนี้ให้นักศึกษาฟังประโยคตัวอย่างจากเทปและฝึกใช้คำหรือกลุ่มคำที่กำหนดให้แทนคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคนะคะ 1. This is my brother Dechar. This is my brother Dechar. Sister Dara. This is my sister Dara. Wife Rachani. This is my wife Rachani. Classmate Bricha. This is my classmate Bricha. ต่อไปให้นักศึกษาทำเองนะคะ 2. I'd like you to meet a friend of mine. I'd like you to meet a friend of mine. A colleague of mine. A classmate of mine. A cousin of mine. 3. May I introduce Robert Trenton? May I introduce Robert Trenton? Peter Fleming. Narin Ekalak. Robert Marshall. 4. He works for Deere and Reynolds. He works for Deere and Reynolds. Dowling Paper Products. Lanatex. An export firm. 5. May I introduce Robert Trenton? He's with Deere and Reynolds. May I introduce Robert Trenton? He's with Deere and Reynolds. Peter Fleming, Dowling Paper Products. Narin Ekalak, Lanatex. Practice 3. Mini Dialogues ต่อไปนี้เป็นบทสนทนาสั้นๆนักศึกษาฟังบทสนทนานะคะใช้แผ่นกระดาษปิดบทสนทนาที่พิมพ์ไว้ในเอกสารการสอนหากฟังไม่เข้าใจจึงเลื่อนแผ่นกระดาษออกเมื่อฟังแล้วจึงฝึกพูดตามแล้วลองท่องจำไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ 1. May I introduce myself? My name is Vinay. Nice to meet you. I'm Jerry Potter. Nice to meet you too. I'm afraid I didn't quite catch your name. Oh, my name is Jerry Potter. Please call me Jerry. 2. I don't think we've met. My name is Direk. How do you do? I'm Peter Fleming. Are you with Deere and Reynolds too? No, I'm with Dowling Paper Products.
3. Hi, I'm Tiwa. Aren't you Robert Trenton? Why, yes. How did you know? Narine pointed you out. I've been wanting to meet you. Same here. Narin's told me a lot about you. Practice 4. Finish it. ต่อไปนี้ให้นักศึกษาฟังข้อความจากเทปและเติมข้อความที่ละไว้ในช่องว่างนะคะควรหยุดเทปเป็นระยะหากเขียนไม่ทันเมื่อเติมข้อความจบแล้วจึงค่อยตรวจจากแนวตอบค่ะ A. Fantastic party, isn't it? It certainly is. The dinner was really excellent. Everyone seems to be having a good time. Narin really knows how to throw a party, doesn't he? He certainly does. B. Delightful evening, isn't it? Yes, Narin is really a wonderful host. I've met a lot of people I haven't seen in ages. Me too. It seems all the people I know are here. Oh, excuse me. I want to talk to Peter Fleming before he leaves. ตอนนี้ให้นักศึกษาหยุดเทปไว้ก่อนและทำกิจกรรม Scrambled Dialogues ในเอกสารการสอนนะคะ Interaction 1 ให้นักศึกษาฟังข้อความจากเทปเกี่ยวกับตัวละครสำคัญในชุดวิชาการใช้ภาษาอังกฤษเมื่อฟังจบแล้วให้เติมตารางให้สมบูรณ์สำหรับข้อแรกได้เติมไว้ให้แล้วเป็นตัวอย่าง Let's get to know the main characters in the interaction course. Dara is a student at Konkan University. Her brother-in-law, Narin, works in Bangkok as district sales representative for Lanatex Corporation. Lanatex is based in Singapore and manufactures light construction materials. His wife, Rachini, works as a sales clerk in a jewelry shop in the Dusit Thani Hotel. Wichai, Dara and Rachini's brother, works as a tour guide in Bangkok. His uncle, Decha, is an English teacher at Songkla Teachers College. Interaction 2 ต่อไปให้อ่านคำสั่ง Interaction 2 ให้เข้าใจแล้วจึงฟังข้อความต่อไปนี้จากเทปค่ะนักศึกษาควรเตรียมตัวไว้ให้พร้อมและตอบเมื่อได้ยินเสียงกริ่งอันเป็นสัญญาณให้นักศึกษาตอบเทปจะเว้นที่ว่างไว้สำหรับคำตอบของนักศึกษานักศึกษาควรหยุดเทปหลังข้อความแต่ละข้อตอบแล้วจึงฟังข้อความต่อไปค่ะตัวอย่างนักศึกษาได้ยิน This is Dara. นักศึกษาตอบว่า Nice to meet you. I heard that you're a student at Konkan University. นักศึกษาได้ยิน That's right. What do you do? นักศึกษาตอบว่า I'm a student at Sukhothai Thammathirat Open University. 1. This is Wichai. That's right. What do you do? 2. I'd like you to meet Rachini. That's right. What do you do? 3. May I introduce Decha? That's right. What kind of work do you do? 4. I'd like you to meet Narin. That's right. What do you do? Interaction 3 ต่อไปนี้ให้นักศึกษาอ่านข้อความ Interaction 3 ในเอกสารการสอนก่อนนะคะแล้วจึงเปิดเทปฟังคำถามนักศึกษาควรเตรียมตัวไว้ให้พร้อมและพูดเมื่อได้ยินเสียงกริ่งถ้านักศึกษาต้องการตอบว่ารู้จักแล้วให้พูดว่า Yes, we have. We were just introduced. ถ้ายังไม่รู้จักให้พูดว่า No, we haven't. หลังจากที่ได้รับการแนะนำแล้ว
ให้พูดว่า How do you do? ตัวอย่าง A. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือนรินทร์นักศึกษาได้ยิน Have you two met? นักศึกษาตอบว่า Yes, we have. We were just introduced. B. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือผู้ที่นักศึกษาไม่รู้จักนักศึกษาได้ยิน Have you two been introduced? นักศึกษาตอบว่า No, we haven't. นักศึกษาได้ยิน Oh, well, this is Jerry Potter. นักศึกษาตอบว่า How do you do? ต่อไปให้นักศึกษาทำตามตัวอย่างนะคะ 1. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือผู้ที่นักศึกษาไม่รู้จัก Have you two met? Oh, well, let me introduce Robert Trenton. 2. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือรัชนี Have you two met before? 3. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือวิชัย Have you two met? 4. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือผู้ที่นักศึกษาไม่รู้จัก Have you two been introduced? Oh, well, this is Peter Fleming. 5. แขกที่ยืนอยู่ใกล้ๆคือผู้ที่นักศึกษาไม่รู้จัก Have you been introduced before? Oh, well, this is Dr. Thompson. Interaction 4 ให้นักศึกษาฟังบทสนทนาสั้นๆต่อไปนี้หากข้อมูลที่ได้ยินเกี่ยวกับตัวละครถูกต้องให้ตอบว่า Yes, that's right. หากไม่ถูกต้องให้ตอบว่า No. แล้วให้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยตัวอย่าง A. Have you met Peter Fleming? Yes, I met him last week at Narin's party. He's with Dowling Paper Products, isn't he? นักศึกษาตอบว่า Yes, that's right. B. Did you meet Robert Trenton at Narin's party? Yes, I spoke to him for quite some time. He's with Scott and Fletcher, isn't he? นักศึกษาตอบว่า No, he's with Deere and Reynolds. 1. Dada is really wild, isn't she? Not really. She just likes to have a good time. She's studying at Chiang Mai University, isn't she? 2. Narin's put on some weight recently, hasn't he? Yes, he's getting quite fat. His company headquarters is in Hong Kong, isn't it? 3. His wife Rachini looked beautiful the other evening. Yes, she takes great pride in her appearance. Did you say she worked in a department store? 4. Decha looked the same as always. Yes, he leads a rather quiet life. He teaches English at Songkla Teachers College, doesn't he? 5. His nephew Wichai is a handsome young man. Yes, and he's hard-working too. He works as a car salesman, doesn't he? Interaction 5 ต่อไปนี้ให้นักศึกษาอ่านข้อความใน Interaction 5 ในเอกสารการสอนนะคะให้นักศึกษาถามคนแรกว่ารู้จักอีกคนหนึ่งหรือยังถ้าบุคคลนั้นตอบปฏิเสธให้นักศึกษาแนะนำให้รู้จักโดยใช้ข้อมูลที่ระบุไว้ถ้าตอบว่ารู้จักกันแล้วให้นักศึกษาพูดว่า Oh, okay. นักศึกษาควรเตรียมตัวไว้ให้พร้อมและตอบเมื่อได้ยินเสียงกริ่งให้นักศึกษาฟังตัวอย่างก่อนนะคะตัวอย่าง A. ข้อความในเอกสารการสอนคือ Mark Brown, Peace Corps volunteer. Dara, student at Konkan University. นักศึกษาพูดว่า Mark, have you met Dara?
มาร์คตอบว่า No, I haven't. นักศึกษาพูดว่า Well, then let me introduce you. Mark, this is Dara. She's a student at Konkan University. Dara, this is Mark. He's a Peace Corps volunteer. มาร์คตอบว่า Nice to meet you. ดาราตอบว่า Nice to meet you too. B. ข้อความในเอกสารการสอนคือ Jerry Potter, engineer. Mike Thomas, Peace Corps volunteer. นักศึกษาพูดว่า Jerry, have you met Mike? เจอรี่ตอบว่า Yes, we've known each other for some time. นักศึกษาพูดว่า Oh, okay. ต่อไปให้นักศึกษาทำเองนะคะ 1. Rachini sells jewelry. Alice Henry, newspaper reporter. No, we've never met. How do you do? How do you do? 2. Narin, Lanotex Corporation. Robert Trenton, Deere and Reynolds. Yes, I have. We were just introduced. 3. Wichai, tour guide. Robert Marshall, works for an export firm. No, I haven't. How do you do? How do you do? Interaction 6 ให้นักศึกษาอ่านข้อความใน Interaction 6 ในเอกสารการสอนก่อนนะคะ แล้วให้นักศึกษาเชิญชวนตัวละครต่างๆให้ทำกิจกรรม หากตัวละครรับเชิญให้นักศึกษานัดเวลาที่จะพบ หากตัวละครปฏิเสธให้นักศึกษาพูดว่า That's too bad. Maybe some other time. นักศึกษาควรเตรียมตัวให้พร้อมและตอบเมื่อได้ยินเสียงกริ่งให้นักศึกษาฟังตัวอย่างก่อนค่ะ ตัวอย่าง A. นักศึกษาพูดว่า Rachini, would you like to go to the movie on Tuesday? รัชนีตอบว่า Yes, I'd love to นักศึกษาพูดว่า Can I pick you up at 2 o'clock? รัชนีตอบว่า Yes, that would be fine. B. นักศึกษาพูดว่า If you're free, I'd like to invite you to lunch on Thursday. Alice ตอบว่า I'm afraid I'm not free that day. นักศึกษาพูดว่า That's too bad. Maybe some other time. ต่อไปนี้ให้นักศึกษาทำเองนะคะ 1. Oh, how nice. I'd love to. Yes, that would be fine. 2. Oh, well, thank you. I'd love to. Okay, I'll be ready. 3. Oh, I'm afraid I'm busy that day. 4. Oh, well, thank you. I'd love to. Perfect. I'll see you then. 5. That would be very nice, but I'm afraid I've made other plans. ช่วงนี้ให้นักศึกษาหยุดเทปเอาไว้ก่อน แล้วทำแบบฝึกหัด Interaction 7 และ 8 ตามคำสั่งในเอกสารการสอนนะคะ
กศึกษาได้ศึกษาเนื้อหาตลอดจนทำกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะต่างๆประจำหน่วยที่1จบแล้วต่อไปนี้ขอให้นักศึกษาทำแบบประเมินผลตนเองหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นแบบฝึกหัดเดียวกันกับแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนให้นักศึกษาหมุนเทปกลับไปที่แบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนและทำแบบฝึกหัดทั้งหมดซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากศึกษาเนื้อหาในหน่วยทั้งหมดแล้วนักศึกษาควรทำแบบฝึกหัดในแบบประมวลผลได้ถูกต้องขอให้นักศึกษาลองทดสอบตนเองดูนะคะแล้วพบกันใหม่ในหน่วยที่2สวัสดีค่ะ